Ырӑ кун пултӑр, хаклӑ кураканӑм. Эх, юрӑм янӑра кӑларӑм сирӗн тӗпелӗре васкать. Чӑваш халӑхӗн кун-ҫулӗ пуян та мӑнаҫлӑ. Ахальтен мар пирӗн йӑх-несӗмӗрсем пӗтӗм Раҫҫейӗпех саланма пултарнӑ. Саланнӑ кӑна мар-ҫке, хӑйсен халӑх сумне, халӑх пултарулӑхне, юрри-ташшине, йӑли-йӗркине упраса хӑварма пултарнӑ, ламран лама куҫарса пынӑ. Паянхи кун та пурнӑҫа кӗртсе пыраҫҫӗ. Шӑпах ҫакӑн пек маттур ҫынсемпе паллашас тӗллевпе эпир паян Чӗмпӗр тӑрӑхне килсе ҫитрӗмӗр. Кунти халӑх пултарулӑх ушкӑнӗсемпе паллашас тетпӗр. Вӗсен юрри-ташшисемпе паллашас кӑмӑлсем ҫав тери пысӑк. Станислав Толстов кӗвӗҫӗ ятне пӗлмен ҫын ҫук та пулӗ чӑвашра. Вӑл кӗвве хывакан тарӑн шухӑшлӑ та кӑмӑллӑ юрӑсем туххӑмрах халӑх юратӑвне тивӗҫеҫҫӗ. Чӑвашсем пурӑнакан кашни тӑрӑхрах янӑраҫҫӗ. Станислав Петрович Турӑ панӑ ӑсталӑхне туллин туптама пултарнӑ. Ятарлӑ музыка пӗлӗвне илнӗ хыҫҫӑн хӑйӗн пурнӑҫне Чӗмпӗр тӑрӑхӗпе ҫыхӑнтарнӑ. Паянхи кун та Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи чӑвашсене пӗтӗҫтерсе тӑрать. Ҫыравҫӑсемпе тачӑ ҫыхӑнура ӗҫлесе ҫӗнӗрен ҫӗнӗ юрӑсем калӑплать. Чӑваш юрри-кӗввине халӑхра сарассишӗн тӑрӑшать. Ырӑ кун пултӑр, Станислав Петрович. Ырӑ кун. Чӑннипех те халь кӑна иккӗленмесӗр ҫирӗплетсе патӑр. Сире Турри чӑнах та ҫав тери пысӑк пуянлӑх парнеленӗ. Эсир кӗвве ҫав тери илемлӗн туйма пӗлетӗр. Сирӗн вӑл ҫемьерен килет-и, тен, ӑна йӑх-несӗлсем парнеленӗ сире? Ӑҫтан килет-ши вӑл? Паллах ӗнтӗ ку, мӗнле калас, ача ҫуралсассӑнах вӗт-ха паллӑ мар вӑл. Атте-аннесем, тетесем, калӑпӑр, ӗҫкӗ-ҫикӗсенче вӗсем нумай питӗ-питӗ ӗлӗкхи вӑхӑтра туйсенче, вӑйӑсенче юрласа ҫӳренӗ. Пирӗн анне енчен тӑвансем вӗсем пурте куккасем тетпӗр ӗнтӗ, вӗсем пурте ӗлӗкхи вӑхӑтра купӑспа каласа ҫитӗннӗ, вӑйӑсенче ҫӳренӗ. Улахсенче ларнӑ, улахсем ларнӑ, калӑпӑр, ҫӑнӑхтасенче вӑл вӑхӑтра вӗсене хальхи пек укҫа-тенкӗпе мар, пӗр пыт тырӑ панӑ, улма панӑ е. Ну, паллах, вӗсем эпӗ пӗчӗккӗ чухнех пӗр пиллӗкмӗш-улттӑмӗш ҫулсенче, пиллӗк-улттӑмӗш ултӑ ҫулсенче вӗсем пирӗн пата килсе ҫӳреҫҫӗ хӑнаран. Вӗсен купӑспа каланисене эпӗ илткеленӗ, юрланӑ, ташланӑ вӗсем. Чӑнах та мана питӗ килӗшетчӗ вӑл вӑхӑтра. Хамӑн та сейчас каласа парас пек чунӑм ҫам пек туртатчӗ. Но анчах та эп пӗчӗкрех пулнӑ, паллах, ун чухне мӗнле калас, итлеме вӗреннӗскер, сӑнама юрататтӑмччӗ вӗсем мӗнле еплерех калаҫнисене, юнашар пӗрле мӗнле утнисене ҫав тери питӗ сӑнама юрататтӑмччӗ. Ну, кунта вӑл купӑс калас тавраш ӗнтӗ вӑл вӗреннинчен кӑна килмест. Чӑн малтан Турри мӗнле парать, атте-аннесем мӗнле сана ҫуратса ҫитӗнтереҫҫӗ, мӗн ҫинчен калаҫса, мӗнле пехилесе яраҫҫӗ пурнӑҫ ҫулӗ ҫине, ҫавӑнтан та килет тетпӗр. Купӑспа калама, паллах, ӑна хальхи вӑхӑтра питӗ йывӑр калама. Ӗлӗк те вӑл йывӑр пулнӑ, ӑна мӗнле калаҫҫӗ, ҫуралса ӳснӗ талантсем кӑна калаҫ теҫҫӗ. Чӑнах та ҫавӑн пек вӑл. Чӑн-чӑн купӑспа каласси, шалтан чуна кӑтартса парасси, шалти чуна пуянлатса кӑтартса парасси ҫак инструмент хӑйне евӗр ҫын инструмента туять те ҫав кӗвве каласа парать. Вара пӗтӗм ҫын ҫавӑнпа савӑнать. Апла пулсан Турри чӑнах та сире валли пархатарне шеллемен. Эсир пӗтӗм чун-чӗрепе туятӑр ҫав кӗвве. Вот хӑвӑр. Кӗвӗсене хайланӑ чухне эсир мӗнлерех ӑна хӑвӑр шухӑш-туйӑма кӑларса ҫыратӑр е чӑваш фольклорӗ ҫине, халӑх пултарулӑхӗ ҫине таянса калӑплатӑр кӗвӗсене? Ну, чӑн малтан кунта кӗвӗ ҫырнӑ чухне, паллах, ҫут ҫанталӑка, поэт сӑввисене еплерех вӑл вырнаҫтарса ҫырать халӑх ҫинчен калӑпӑр. Халӑх валли ҫыратпӑр тепӗр композиторпа танлаштарса. Ҫав поэт ӗнтӗ ҫырнӑ чухне вӑл хӑйӗн чунне туйса кама кӑтартса е республика шайӗпе, е халӑх шайӗпе ҫырать тӗкки, ҫут ҫанталӑк шайӗпе ҫырать тӗкки, вара ҫав ҫут ҫанталӑк шайне манӑн музыкине илемлетсе кӑтартса ҫырса кӑтартса памалла. А вӑл, паллах, ӑна ӑнланмалла, пӗлмелле, халӑх чунне туймалла, вӗсемпе пӗрле юнашар пӗрле ҫӳремелле, аякра ҫӳремелле мар, халӑх ҫумӗнче вӗсемпе юнашар пӗрле пулсассӑн, пӗрле купӑспа каласассӑн, пӗрле ташласассӑн, юрласассӑн, калаҫсассӑн, пӗрле юнашар сӳтсе явсассӑн, ҫавӑн чухне ҫеҫ лайӑх хитре юрӑ ҫуралать хамӑр чӑваш халӑхӗ валли. Чӑнах та, шӑп ҫавӑн пекех. Эсир яланах халӑхпа юнашар курӑнать, ҫапла ведь? Ҫапла. Паянхи кун эпир сирӗн пата аякран килсе ҫитрӗмӗр, Шупашкартан, Чӗмпӗр тӑрӑхне. Эсир хӑвӑр Патӑрьел каччи пулнӑ май Чӗмпӗр тӑрӑхне мӗнле ҫулсемпе ҫаврӑнса ҫитнӗ-ха эсир? Ну, паллах, кунта Чӗмпӗр ҫулӗ ӗнтӗ вӑл, мӗнле Чӗмпӗрте, калӑпӑр, Иван Яковлевич Яковлевич пирӗн ӑсчалӑх кунта пире мӗнле ҫырма, вулама вӗрентнӗ чӑвашсене вӑл ҫутта кӑларнӑ. Ҫавӑнпа та Федор Павлов кунта композиторсенчен илсессӗн тата ытти нумай-нумай ҫынсем те кунтан Чӗмпӗр облаҫӗнчен тухса кайнӑ. Ҫавӑнпа та Турри ҫакӑн пек ҫырса ячӗ пуль мана кунта ҫакӑнта килсе ӗҫлеме тесе чӑваш халӑхӗсене савӑнтар терӗ пуль ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен кунта пирӗн тӑвансем те нумай пурӑнаҫҫӗ Чӗмпӗр облаҫӗнче. Калӑпӑр, хамӑр панчи, хамӑр пурӑннӑ ҫӗнӗ хулара та тата ытти ялсенче те, районсенче те пирӗн хамӑр чӑваш ҫыннисем кунта питӗ тӑвансем нумай пурӑнаҫҫӗ. Паллах, эпир чӑвашсемпе кунта тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр. Пире пулӑшса пыраканӗсем вӗсем нумай кунта, автономине калӑпӑр кунта Владимир Исваев кунта, Канаш хаҫат редакцийӗсем, Николай Николаевич Ларионов тӗп редакторӗ. Ун хыҫҫӑн поэт пирӗн, аслӑ поэтӑмӑр кунта вырӑнти поэт Анатолий Дмитриевич Ырьят. Питӗ вӗсем пӗрле вӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр. Хӑвӑрах паян эсир куртӑр ӗнтӗ, Руслан культура керменӗнче директор та пирӗн ҫинчен лайӑхпа асӑнса пире пӗр-пӗрне пӗр-пӗринпе лайӑх пурӑнас тесе яланах асӑнса пирӗнпе тачӑ ҫыхӑну тытӑнса тытса пырать. Паянхи кун хӑвӑр пултарулӑхӑра ӑҫта туптатӑр вот? Камсемпе ӗҫлетӗр, мӗн ӗҫ туса пыратӑр? Ну, паллах, кунта хамӑр пирӗн коллектив, паллах, ӗнтӗ вӗсем пысӑках мар. Эпир кунта эпӗ Руслан культура керменӗнче ҫулталӑк ҫурӑ кӑна ӗҫлетӗп. Ансамбле ҫӗнетсе яма тӑрӑшатӑп. Вӗсем ачасем пурте унпа килӗшеҫҫӗ. Тӗрлӗ-тӗрлӗ ҫӗрле ӗҫлекен ҫынсем вӗсем пӗри те вӗренсе тухман. Вӗсем АВС-тарта ӗҫлеҫҫӗ тата ытти ҫӗртре ӗҫленипе ҫавӑнпа та вӗсем пушӑ вӑхӑт тупса пирӗн пата Руслан культура керменне ятарласа юрлама килеҫҫӗ. Юрлама, ташлама, хӑйсене еплерех, халӑх умӗнче еплерех тытма. Калӑпӑр, ытти ҫӗрте те эпир нумай-нумай концертсем парса ҫӳретпӗр. Юлашки вӑхӑтра эпир халь Шупашкар Республикине кайса килтӗмӗр, чӑн тӗп хулана кайса килтӗмӗр, Ден Республикине. Ун хыҫҫӑн эпир Нурлат Республикине кайса килтӗмӗр. Унта та пире хӑпӑлӑн-хапӑлӑн алӑ ҫупса кӗтсе илчӗҫ. Нумай юрларӑмӑр, нумай купӑспа каларӑмӑр. Тав сӑмахӗсем пире каласачӗҫ. Эпир унпа савӑнатпӑр, малашнехи пурнӑҫра вӗсем пире юрӑсем ҫырма тата ансамбльпе ӗҫлеме пире пулӑшса пыраҫҫӗ. Ҫапла пултӑрччӗ малашне те. Сирӗн ансамбль чӑнах та Эревет ансамбль. Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи ансамбльсенчен чи аванни теҫҫӗ, чи маттурри, чи пултарулли. Чӑнах та ҫирӗплетсе парӑр-ха пире хӑвӑр маттурлӑхӑра. Юрать, тархасшӑн. Тархасшӑн, кайса паллашар сирӗн пултарулӑхпа. Юрать. Савӑнатпӑр эс пурришӗн, мухтанатпӑр. Сивве купӑс калаканнипе. Акӑрманӗ-сӑрманӗ ытла лайӑх калать эс, Акӑрманӗ-сӑрманӗ ытла лайӑх калать эс, Ытла лайӑх каласа хӑвна юратаран эс, Ытла лайӑх каласа хӑвна юратаран эс. Эревет ансамбле тивӗҫлипех Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи чи пултаруллӑ чӑваш ансамблӗ теме пулать. Ҫак маттур ушкӑнсӑр ку тӑрӑхра пӗр савӑнӑҫлӑ ӗҫ-пуҫ та иртмест. 80-мӗш ҫулсенчех никӗсленнӗскер, ансамблӗн ҫак тапхӑрта чылай терт-нуша курма тивнӗ. Ушкӑнри юрӑҫсем те, ертӳҫӗсем те пӗрре кӑна мар улшӑннӑ. Анчах та юлашки ҫулсенче ҫак ушкӑн тилхепине Станислав Толстов композитора шанса панӑ хыҫҫӑн ансамбль ӗҫ-хӗлне ҫӗнӗ варкӑш кӗртнӗ тейӗн. Вӗсен репертуарӗ те, сӑн-сӑпачӗ те, хӑвачӗ те сисӗнмеллех ҫӗнелнӗ. Кулленех Руслан культура ҫуртӗнче пухӑнаҫҫӗ вӗсем. Ҫакӑнтах хӑйсен пултарулӑхне туптаҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнне те ҫав тери тарават кӑмӑлпа кӗтсе илчӗҫ. Чӑвашсен ырӑ йӑли-йӗркипе ҫӑкӑр-тӑварпа сӑйларӗҫ. Ҫӗр ҫинче пурӑнатпӑр пӗрре, пирӗн ҫӑлтӑр ҫӳлте тӳпере. Ҫӗр ҫинче пурӑнатпӑр пӗрре. Эпӗ Чӗмпӗрте 1978 ҫултан вара пурӑнатӑп. Эревет ҫуралса кайнине йӗркеленнине астӑватӑп. 1982 ҫулта ӑна Николай Федорович Косарев пуҫласа ячӗ вӑл ансамбле. Пӗрремӗш чӗкеҫ пулчӗ вӑл. Пирӗн ансамбльсем кунта ҫукчӗ-ха Ульяновск облаҫӗнче. Вара вӑл нумай ҫул ӗҫлерӗ. Юлашки вӑхӑтра ку ансамбле Эревет ансамбле Станислав Петрович Толстов ертсе пыма тытӑнчӗ. Паллах, эпир ӗнтӗ малтанхи Эревете те курнӑ, хальхине те куратпӑр. Халь вӑл нумай кунта ҫӗнӗлӗх кӗртрӗ, ҫӗнӗ япаласем кӗртрӗ. Унччен Эреветре хускану сахалтарахчӗ. Халь кунта артистсем ташласа тӑраҫҫӗ, хускану нумай. Питӗ чӗрӗ хӑйсене тытаҫҫӗ сцена ҫинче. Станислав Петрович Толстов кунта ҫӗнӗ ҫӗнӗ варкӑш вӗртсе кӗтрӗ ҫак, ҫак ансамбле. Ҫӗнӗлле пуҫларӗ. Артистсем, артистсемпе калаҫатӑп эпӗ, артистсем те калаҫҫӗ, киле кайсан тесе кӑмӑл-туйӑм тулать тесе, ҫак репетицирен, концертсенчен килсен кӑмӑл-туйӑм тулать тесе. Вара тепӗр репетицие кӗтсе тӑратпӑр тесе. Питӗ савӑннӑ вӗсем, ҫак руководитель пулнӑшӑн, ҫакӑн ертӳҫӗ пулнӑшӑн. Ансамбль эпӗ 12 ҫул каяллах килнӗ. Мана ансамбль хӗрӗсем чӗннипе, юрлама юратнипе эпӗ ҫак ансамбле савӑнсах, хаваспах ҫӳретӗп. И хампа пӗрле тата ҫӗннисене те чӗнме чӗнеп килеҫҫӗ, пурте савӑнса ҫӳретпӗр. Яланах ӗмӗтленнӗ мӗне чӑвашла юрласа, чӑвашла ташлама. Эпӗ Тутарстанра ҫуралса ӳснӗ, унта тоже чӑвашла юрланӑ. Пирӗн вӑхӑтра чӑваш ытлах мӗнех пулман. Халь аталанса пырать, да. Халь аталанса пырать. Уже нумай вӑхӑт ҫӳреп. Ну, сире питӗ кӑмӑлпа ҫӳрепӗр. Питӗ юратса ансамбле те, унӑн руководителӗсене те юратса ҫӳрепӗр. Станислав Петрович, Эревет ансамбль репертуарне еплерех юрӑсем кӗртнӗ-ха эсир? Вӗсем шӑп халӑх юррисем, илемлетнӗ юрӑсем е аутентикӑллӑ фольклор? Кунта калас, паллах, хамӑр вырӑнти композиторсемпе, композиторсем тата поэтсемпе пӗрле шухӑшласа ҫырнӑ юрӑсем пур пирӗн программӑра. Программа пирӗн ҫӗнелсе пырать. Хамӑрӑн ансамбльте ансамбль ушкӑнӗ тата каллех ҫӗнелсе пырать. Вӗсене унта эпир хамӑр вырӑнти композиторсемпе ҫырнӑ поэтсем юрри кӗвви ташшисене кӗртнӗ. Анчах та ташӑ кӗввисенче уйрӑмах курӑнать унта халӑх сӑнарлӑхӗ, халӑх пуянлӑхӗ. Ҫав сӑнарсем вӗсем пурте пурте пирӗн чунсене хавхалантарса тӑраҫҫӗ. Паллах, фольклор халӑхӑн юрри-кӗввисем те пур пирӗн. Вӗсене эпир халӑх юррисене илемлететпӗр. Паян эсир вӗсене куртӑр, сире кӑтартма тӑрӑшрӑмӑр. Малашне те ҫак хамӑрӑн чӑвашлӑх ятне ҫухатас марччӗ, вӗсен юррисене, ташшисене яланах упраса пурӑнасчӗ, малалла аталантарасчӗ. Яланхи пекех пӗрле пурӑнасчӗ те туслӑ юлташ, тус юлташсемпе савӑнса пурнӑҫа ирттересчӗ. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Эревет ансамблӗн хастарлӑхӗнче пӗр иккӗленӳ те юлмарӗ. Йӑхташӑмӑрсем ют тӑрӑхра та хамӑр халӑхӑмӑр юрри-ташшине аталантарнӑшӑн чун савӑнать. Вӗсене малашне те ҫакӑн пек хастар ӗҫлесе пыма вӑй-хӑват тата ӑнӑҫу сунар. Сирӗнпе вара, хаклӑ тӑванӑмӑрсем, сывпуллашма васкар. Эсир вара хӑвӑр тӑрӑхри пултаруллӑ ҫынсем пирки пире пӗлтерме тӑрӑшӑр. Тен, ҫитес кӑларӑма сирӗн патӑрта ӳкерӗпӗр. Чипер юлӑр.